Molo is hello. Molo. Molo. Molo chomi, ndibuyile. I'm back. Molo, molo, molo. Molo, molo, molo. Namhlanje we are going to learn about farm animals. Izilwanyana zasefama. Masicule. Cula is sing. Cula. Are you ready? Inye, zimbini, zintathu. Let's go! Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enenkomo, iya iya yo. Yayisithi mu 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 mu. Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enenkukhu, iya iya yo. Isithi pak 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 pak. Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enehashi, iya iya yo. Isithi neyi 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 neyi. Ndithi kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enehagu, iya iya yo. Isithi ngoink oink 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 oink. Ndithi kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enedada, iya iya yo. Lisithi pak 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 pak. Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enegusha, iya iya yo. Isithi baba baba ba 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 ba. Ndithi kwakukho umfama, iya iya yo. A cow is inkomo. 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 A cow is inkomo. What sound does inkomo make? Moo! Did you moo with me? Moo! Inkomo goes moo. What does inkomo do? Inkomo goes moo. Let's do it together. Yenze kunye nam. Moo. Well done. A for amanzi. A is the letter A. A. Amanzi. Amanzi is water. Amanzi. Amanzi. A for amanzi. Chicken. Inkukhu. Inkukhu. Chicken. Chicken is inkukhu. Inkukhu. What sound does a chicken make? Inkukhu yenza esiphi isikhalo? Let's do it together. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Uyayenza? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Well done. B for baleka. Baleka. B is the letter B. B. Baleka. Baleka. Baleka is run. Run, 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 run. Baleka. B for baleka. A pig is ihagu. Ihagu. Ihagu is a pig. Ihagu. Ihagu. Ihagu yenza esiphi isikhalo? Ihagu says, let's try. Ooh, so difficult. So silly. C is for cinga. Cinga. C. C is the letter C. C. C for cinga. Cinga is thinking. Thinking is cinga. Cinga. C for cinga. A horse is ihashi. Ihashi. Ihashi is a horse. Ihashi. What sound does ihashi make? Ihashi lithi Zama. Phinda. Oh wow. Ihashi says A duck is idada. Idada. Idada is a duck. What sound does idada make? Quack quack. Try. Quack quack. Zama. Quack quack. Quack quack. Quack quack. D for Danisa. Danisa. D for Danisa. Danisa is dancing. Danisa. D for Danisa. A sheep is igusha. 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 Igusha is a sheep. What sound does igusha make? Igusha ithi ba ba. Zama ba oh ba. Masicule. Cula is sing. Cula. Are you ready? Inye, zimbini, zintathu, let's go! Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enenkomo, iya iya yo. Esithi mumu, mumu, mu, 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 mu. Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enenkukhu, iya iya yo. Isithi pak pak, pak pak, pak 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 pak. Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enehashi, iya iya yo. Isithi nay nay, nay nay, nay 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 nay. Ndithi kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enehagu, iya iya yo. Isithi ngoink oink, oink oink, oink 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 oink. Ndithi kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enedada, iya iya yo. Lisithi pak pak, pak pak, pak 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 pak. Kwakukho umfama, iya iya yo. Umfama enegusha, iya iya yo. Isithi baba, baba, ba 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 ba. Ndithi kwakukho umfama, iya iya yo. Bye bye.